bungkus sarapan. Assalamualaikum. Mancing lagi Pak. Mancing di Sungai Progo. Nyari ikan kecil-kecil aja ini. Targetnya Hiburan. buat hiburan. Mumpung libur. Kesempatan ini airnya kecil. Ini di Desa Gemulung, bawah tempat wisata Taman Yai Langgeng. Ingin apa? Ini sungainya. Bisa. Ayo lali kok anak ini jajan bae. Strike Mas Bro. Wah, poin 1 dulu. Dapat Mas Bro. Ini kena lagi Mas Bro. Ya, sementara kecil-kecil dulu. Pokoknya ajar mancing Mas Bro. Pokoknya mancing. Pokoknya ajar mancing. Selain mancing dulu ya. Diem baik. Ngopi pinggir kali. Mantap.
Iya, iya, strike bro. Baru dapat segini bro. Pindah agak bawah. Ya, iya. Ngapa? Oh, kambangannya bro. Iya. Trek. Semakin sore semakin meriah. Loh, kambangannya udah kesana bro. Wow, udah ada ikannya. Strike bro. Strike bro. Semakin sore semakin meriah. Dulu. Iya. Strike lagi. Udah sore, ikan mulai pada makan, tapi udah capek dulu bro. Pelan-pelan tapi pasti. Nah, strike lagi. Om Hendrik yang dapat banyak bro. Tuh banyak kali. Tuh. Aku cuman sedikit. Lumayan goreng garing. Oh, ada water hijau bro. Ini lembek water hijau. Tuh, lumayan. Sudah sore, saatnya pulang. Like, subscribe, komen. Assalamualaikum. Nyebrang laut. Tadi mancing di sana itu. Nyebrang. Kalau musim kemarau ya cetek kayaknya.